Besithena inkunzi enkomo yakulojolo. Jolo nifonele ndisekude ubafone inkunzi enkomo afuna uyithena ngoba ihamba ngilala ihlala kwezinye ilali iphinde ihambe isithini. So kuselalini apha ko structure sikwazi ukuthi kufanele siyibambe ngentambo. So samokana naye sayizama sathi sayihingela sathi sayibamba. But into enzima kuba masibophe apha esuswini phinde siyibophe emanqineni imane itsibi imane isithini imane isikhabe imane isithini sathi ngelingeni sathi sayiwisa ke akwabi nani sa10 but ihlobo aqine ngala masende enkomo kunzima ucinezela u10 but ndazama ngelingeni ndathi ngakwazi wa10 so at least ngasusa inkomo uJola kafuna ufaka untamba khula benhloko uyoyika sithi makafaka uyoyika kwanzima ke ngoku ndathi mina xa siqala ukudla inkomo yafuna uhlaba abantu nanko ngokwetsiba yena yokhula phezulu ethango ebuhlani ngoba ufuna esiqwini sayizama ngelingeni sathi sakhula ezo ntambo kezikuyo yathi yakhula sasikhula sisuko zinqande ehlathini sifike xa sifika kulomsi safika bezivaleke xa sifika ngoku ziphumile sisehlathini so ngoku kwanyanzeleke basiphinde sibuyele ehlathini siyozinqanda sazifumana ngelingeni sabuya nazo sazifaka sasebenza ke ngoku inoba uyazibuza ke ngokuba njani uba ibali liqale engqushwa aliqali ingqushwa ibali lisuka eBhayi iqale ngolayisha igusha kwakusasa njengoba usazi sisombululo kula masela ebeke yakhona so better ba ezinye zibe kwenye icala ezinye zibe kwenye icala phuma kwa early eBhayi namenza uthu apha elalini so ndafika belalini ndathula igusha ndagqiba uzithula namhlanje ndisokole eBhayi ndizama indawo yocheba ndiye hunters ndafika ndakukhubeka kanjani ndizama uba ndifikile mos ndahlala ezibuhlala akho umuntu kuaim akho umuntu uchetywayo bakhona abantu bawucheba but abandihoya bazi kubo ndiceba kwaphela 2 minutes and mina ndi-impatient bake ndiyaleka mos nezinye izinto efuna nzenzile ndaqonde apha ehlobo ndibala ngalo bafuna nenze ezinye izinto mandiphakame ndiphuma apha ndihambe ndecentral safika ndifumane le service ndiyifunayo kanje uba ke central lehlobo ile ndawo yiyo ndafika central yonke into yenzeka ndacheba ndavasa yonke loo nto leyo yenzeka under i-70 ndacheba ndagqiba ndaqonda ke ngoku istress endinaso uba kubona xa bukhubekile iphela mix up imini yakho qonda isolution eyi-1 kusendiye ejimini ndaye ejimini and I worked out i-bag so after la bag session ndiphume ndi-right phana ndixeba andiphinde ndihanta ziqa ndaye ejimini ndaphuma ke ejimini ngelingeni ndama ndazama uyofida bandifuna bawela ukhetha ezigusha but can't kwazi because yandibaleka ndindedwa so qonda ndizibambe namhlanje kusasa then ndafika besenza la matrailer wabo ke bawenza decent awubawenzi nyani but bawenza decent so noko into edecent uyakwazi uyithatha xa yenziwe then ke yayiloo nto ndaphuma eBhayi ndaleqa ingqushwa ngengomso but kunetha